people, e don happen o. E don happen. Bobrisky don finally come out for inside hole wey e lost put. E say e no pay any EFCC money. Say the voice record wey e dey go around, e say is a fake voice record. Say no be him do that voice record o. E say e no pay EFCC 15 million. E say e no pay any money. E say it's a lie. E no get anything like that. Bobrisky say e serve e terms. Na like na in jail na him stay. Say dem no put am for anywhere. Say all these things, say na fake news o. E say nothing happen like that. Come out and say, you understand? Say na fake news, my people. Bobrisky, clap for yourself. You sabi do, you wan come do dangerous control. Abi how dem dey call am, damage control. Okay, one, if you no pay EFCC money, wetin make dem comot the laundry case comot for your matter? Eh? Why you no write am put say, "No, the laundry case were still in my case"? Why you no write am put? My people, now Bobrisky come dey say, imagine the person wey e come out, come talk say e pay hacker, make dem take hack another person. Una remember the matter of wetin dem dey call this woman? Iyabo Ojo. When Bobrisky come out, come talk say e hacker hack Iyabo Ojo, say na Mohbad, na Iyabo Ojo, na e dey use Mohbad wife phone, abi dey use e account. Na that one na him Bobrisky come dey write now say, imagine the person wey e fit come out come dey talk that kind thing. Bobrisky, the question wey dem first ask you first no be Very Dark Man own. Wetin come concern? Okay, na your defense anyway, so everybody get im own sword to fight in battle. The question wey me or Nigerians dey ask you, why dem remove the money laundering comot from your case? And why e be say na as soon as Very Dark Man call you out, na you come quick go dey look for the same person wey you tell say, "Go and do your worst, I no go give you this money." The same person wey you talk say whether e no kiss you, e no draw your gbola, e no take you from the back, e no take you from the front, say make e go, like you no dey shame, say you are already outside. So this same person na you come go dey call, dey beg several missed calls, make e come collect the money. Bobrisky, na now you come dey now dey talk say, so you say this audio record na fake. Okay, let's assume say na fake. Why e come tally with wetin VDM play come out? Because the money laundry, e no come really dey your case again, and e dey inside the voice record. The wetin dem dey call the money wey the person, the way you dey hold the person, as soon as VDM call you, na you quick come go dey pay the money, dey beg am, make e bring your account number come. Shey you need your money? I will pay you 5 million, I will pay you this one. Wetin dey call you, Bobrisky? If really say this fake audio or this new audio say na fake, wetin make you, or when you come out for inside panty abi inside, you come fine? Because people wey dey come out, when e really go there, we know as dem dey be. When Seun Kuti come out, we know as him be. When Very Dark Man come out, we know as e be. Even people wey still dey there, dem Sowore, all these people, you come out, you come out in a full fine color. Everybody come dey praise you, say, "See the place wey you for come." Say e be like say na abroad na you go. Na now you come dey talk now say you go panty. We no see beer beer for your body. We no see at least. You see why e be say sometimes it's good to live in a low key. And which maybe as you wan come out, you come come out in a very rugged style. People go laugh you, but e could have been better. E go make you, e go for make people believe say na prison na you go. Na no see as e take come out. But you came out, they come welcome you like a king, abi a king, princess. Abi wan combine the two words together. They come welcome you. So those ones already, people don already felt us. Say, you na sure say na prison na him Bobrisky go. But see, we no get evidence. Then everybody suffer carry cap enter house. Now you come dey talk say you no pay 50 million. You know, it's a fake news. Imagine the person when he come out, when he come talk say he hack person account. Now that one, na dem first ask you first. First come defend yourself first. You dey owe person 4 million, you come go dey do elaborate birthday. You want to show say na you. You see, sometimes it's good to live in a low key. You go get am, you go sharp, you go sure, you go seize your mouth. How many people dey talk say Bobrisky talk too much? Hello, no be human being dey follow dey talk. They say they follow word dey talk. He talk, it was not for me. No, say person too dey talk. E get person wey no dey talk. You must have someone you are talking to. But as you are talking, be nice to the people you know that are close to you, especially when you know say your hand no clean. You no go fit dey misbehave, dey do anyhow. Then the people wey e still close to you, wey you know say go fit wrap your cup come out at any time, you go still dey deal with them. E no good. You can't eat your cake and have it. Na im dey worry Bobrisky so. Person wey you know say you don already tell your secret to, you know as everything take happen, una dey play. At the end of the day, that same person, you just turn back when he give you money. You turn back quick, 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 quick. You just begin dey talk say you no go pay the money for am. You see am? So anyway, my people, na so we see am o. Bobrisky say no be him get voice record o, say na fake voice recording. This one na is now work of the police. If dem no still go compromise, it's now work of the police for them to really go in toto, because this one na very easy for them to go in toto to find out who really, if it was a really doctored information. But as a Nigerian, because if na abroad now, I no go fear. I will say, "I beg you, 2 minutes, dem don bring am come out." But as Nigerian wey we know, oh, when e don dey concern Controller General of Nenemi, e don dey concern my godfather when he call Controller General. Yeah, this one, na God na go save us. My people, we are here, but don't forget, Nigerians are watching. Nigerians are watching. Anything wey una do, we dey watch. We no dey sleep.